Bula FM. Naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Veivakauqeti na noda iliuliu ni matanitu ka minisita ni veika vakaitaukei, Voreqe Bainimarama, ki vei ira na itaukei ni qele ni rui bibi na nodra cakacaka vakaukauwa ena kena tosoi na bula vakailavo ena noda vanua. Ena nona vosa tiko ena kena soli na veivuke vakailavo vei ira e 53 na itaukei ni qele, tukuna o Bainimarama ni oqo na veivuke vakarautaki ena kena sagai me tosoi na bula vakailavo e Viti. E kuria ni 458,000 na dola e vakarautaka na matanitu ena nodra nanumi na itaukei ni qele, ka rui bibi na nodra vakatubu ilavo ena ilavo vakarautaki oqo. Se tekivutaki sara na veivuke oqo ena 2017, ia me yacova tiko mai nikua e sa solia oti na matanitu e 1.5 na milioni na dola ena veivuke oqo. Vakadeitaka na soqosoqo vakapolitiki na Fiji First Party ni ratou sega ni sema ki vei Kishore Kumar na lewe ni vanua ka volavola tiko ena ivolamata se Facebook ka sa tauri vakavesu tiko ena gauna oqo. Tauri vakavesu o Kumar ena vuku ni yaloyalo kei na vosa e biuta tu ena mona livaliva me baleti Lenora Qereqeretabua na lewe ni palimedi, ka tukuna ni vakaraitaki tiko o Qereqeretabua ena dua na iyaloyalo ca. Tukuna na vunivola ni Fiji First, Aiyaz Sayed-Khaiyum, ni ratou sega ni sema ena vuku ni veika e vola o Kumar. O Kumar ka qasenivuli ni computer science e sa vakacegui tu ena gauna oqo ka se tomani tiko na veivaqaqai me baleti koya. Na mate oqo na stroke e sega ni na vakaduiduitaka e dua, ka oqo e dua na leqa e sotavi sara tiko vakalevu. Ena kena vakananumi na nodra bula na tauvi stroke nikua, e vakadeitaki kina ni drau vakadrau na lewe ni vanua era leqa ena veiyabaki ena vuku ni mate oqo. E vakadeitaki tale ga ni so na itabagone era sa leqa tiko ena vuku ni mate vakarerevaki oqo. Oqo e rui bibi kina na kena raici na tiko bulabula ena gauna oqo. Ki na qito. Qito bibi ki na Flow Valve Suva na qito ena Siga Tabu oqo ena nodratou na veiqedravu kei na timi ni Rewa ena vuku ni sotasota ni Vodafone Premier League. Kevaka eratou na qaqa, eratou sa na vakadeitaki na nodratou qaqa ena vuku ni sota oqo. Suva e liu tiko ena gauna oqo ena 25 na poidi, ka toka ena ikarua ni tutu o Rewa ena 23 na poidi. Rau na timi e rua e rau na sota ena rara na Ratu Cakobau e Nausori ena Siga Tabu oqo ena 3 na kaloko ena yakavi. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Bula, I'm Miri. I'm from Lautoka and I love Gold FM because they play all my classic hits. Gold FM, only the classic hits.